Turabahaye mwaramutse canke mwiriwe bivanye naho muherereye bakunzi b'isanamu mwese. Nitwa Alengi Stéphane Nsabimana, nkaba nagomba kubasangiza amazina y'abana bavukana uko bakurikirana uhereye ku wa mbere kugera ku wa 16. Umwana wa mbere bamwita imfura, Iriza, Ndibanje canke Nyambere. Umwana wa kabiri bakamwita Ubuheta. Umwana wa gatatu bakamwita Ubuheture canke Ikirondafura. Umwana wa kane bakamwita Mfatiye, Kinehere canke Ubuhetanguzi. Umwana wa gatanu bakamwita Nkongoro canke Mitarambo. Umwana wa gatandatu bakamwita Kabura, Kayobora, Miburo canke Rusimbi. Umwana w'indwi bakamwita Nyandwi, Rwasa, Rwasha, Nyamizi canke Midende. Umwana w'umunani bakamwita Minani, Mayugi canke Mibarugo. Umwana w'icenda bakamwita Nyabenda, Gahoro, Mihoro canke Nyawakira. Umwana w'icumi bakamwita Bucumi, Bigaba, Bukwaya, Bukobero canke Gakwaya. Umwana w'icumi na rimwe bakamwita Misago, Saguye canke Karago. Umwana w'icumi na kabiri bakamwita Karenzo, Kagongo canke Gitiritiri. Umwana w'icumi na gatatu bakamwita Kayobera, Ndayobewe, Nyobewe canke Bujana. Umwana w'icumi na kane bakamwita Kemanyi, Busimbi canke Kebo. Umwana w'icumi na gatanu bakamwita Ndururutse, Nkondogoro canke Nkondo. Umwana w'icumi na gatandatu akaba ariwe wa nyuma bakaba bamwita Umuhererezi. Tubibutse ko ijambo umuhererezi bivanye naho umwana habagarukira ari uwa nyuma arashobora kumwita umuhererezi, si uw'icumi na gatandatu gusa. Ayo mazina rero arakunze kwirengagizwa na bamwe mu gwaruka kandi ari muri bimwe bituma ururimi rw'ikirundi rutazimangana. Niharambe ikirundi, niharambe Uburundi bwacu.